我係 Ada。每年睇 NVIDIA 嘅發佈會，感覺就好似睇緊科幻電影咁。今日我哋一齊睇下黃仁勳剛剛喺台北 GTC 究竟講咗啲乜。成個發佈會，佢將我哋一步步由 Agentic AI 帶到 Physical AI， 帶我哋一步步見證 AI Agent 點樣由數碼世界走到實體世界。首先就係 AI Agent， 個個都喺度講 AI Agent， 但係佢究竟係咩嚟嘅？黃仁勳就俾咗一個好簡單嘅講法，一個 AI Agent 最基本就係一個識思考嘅大型語言模型，加上一個指揮系統。個語言模型負責諗，而個指揮系統咧就幫佢記住嘢，識得用唔同嘅工具，再一步一步咁幫你完成成件任務喎。同以前最大嘅分別係，以前你要自己開程式、撳掣、打字，而家你淨係需要講出你想要乜，個 agent 就會自己諗，自己有工具幫你做埋出嚟。喺發佈會度，黃仁勳示範咗幾個例子，佢淨係打咗一句説話，就叫個 AI 即場整咗一個 Newton's Cradle 牛頓擺嘅動畫網頁。佢又影咗一張壞咗嘅電池相俾個 AI 睇，個 AI 就直接幫佢整翻一個可以攞去 3D 打印嘅檔案出嚟。黃仁勳話呢個就係將來電腦嘅工作模式，亦即係我哋成日講嘅 AI Agent。而當中一個最大嘅突破就係 AI 識得自己用工具。佢有一個好有趣嘅觀察，以前一套軟件用得有幾廣有幾密，基本上係受限於世界上有幾多個人。但係而家識用呢啲工具嘅已經唔淨止係人，仲有 AI Agent， 所以軟件嘅使用量一下子就唔再受人口數目限制。黃仁勳話對軟件公司嚟講呢個係一個好難得嘅時機。不過佢都補翻好重要嘅一句，軟件要俾 AI 用得到，就要用翻 AI 睇得明嘅方式去呈現。我自己嘅理解係咁，以前我哋整軟件主要係俾人用，所以要花好多功夫去優化個界面，俾人用得順手。而家就唔同啦，除咗俾人用，仲要俾 AI 用，所以一啲專門俾 AI 溝通嘅接口，好似 MCP 咁，就變得非常之重要。咁我哋又點知呢個有用嘅 AI 係咪真係嚟咗呢？黃仁勳就分享咗一個好有意思嘅數據。大家都知 AI Agent 其中一個好重要嘅應用就係寫程式，佢就擺咗一條好誇張嘅曲線出嚟，用全世界啲程式員喺 GitHub 上面 commit， 即係提交程式碼嘅次數嚟做指標。喺2023年呢個數字大約係3億，到2025年升到5億，但係一去到2026年頭嗰幾個月就已經差唔多翻咗3倍。點解條線會突然爆升？就係因為識自己寫程式嘅 AI Agent 出現之後，寫軟件嘅速度係以幾何級數咁爆升。佢仲補咗一個數字，全世界大約有3000萬個程式員，人工加埋大約3萬億美金，但係佢哋而家做到嘅產出已經去到大約9萬億美金。而呢一點正正帶出下一個重點，因為 AI Agent 越嚟越多，背後要燒嘅運算力就會以幾何級數咁上升。喺發佈會上 ，NVIDIA 亦都公布咗佢哋自己一個全新嘅模型 Nemotron 3 Ultra。佢最特別嘅地方係唔單止免費開放個模型俾你用，仲連訓練呢個模型嗰份數據都一齊開放埋出嚟。根據發佈會上面嘅圖表顯示，佢嘅智能水平同另外兩個一線嘅開源模型 Kimi K2.6 同 GLM 5.1好接近，但係速度就快咗5倍，成本平大約30%。呢啲 AI Agent 越嚟越多，佢哋所需要嘅智能究竟係點樣大量咁製造出嚟呢？呢個就帶到第二個重點 AI 工廠。而 NVIDIA 今次最重磅嘅硬件消息就係佢哋新一代嘅系統 Vera Rubin 已經正式投入生產。我哋一齊睇下 Vera Rubin 究竟包括咗啲乜。And now, Vera Rubin, the first multi-rack pod-scale supercomputer, built for the agentic age. It starts at TSMC. The 7 new chips that make up Vera Rubin take shape through hundreds of processing steps. 3-nanometer process, CoWoS-R and CoWoS-L packaging, HBM4 memory from Micron, SK Hynix, and Samsung. The Vera Rubin Compute Board. 6 trillion transistors with over 18,000 components on one board. Vera Rubin NVL72 does the thinking, prompt and context understanding, reasoning, and planning. Next, a new modular compute tray, streamlined with a new PCB mid-plane design, superchips, Connect X9 Super NICs, and Bluefield 4 DPUs, all made in place, with no cables for resiliency at AI factory scale.
18 compute trays, 9 hot swappable NV-Link switch trays, new high-efficiency manifolds, liquid-cooled bus bars, carrying over 5,000 amps, the equivalent of 20 electric cars at full acceleration. Together, 1.3 million components form this third-generation MGX rack design. Congratulations to Microsoft for their operational Vera Rubin NVL72 engineering rack. Congratulations to Dell and CoreWeave as well for standing up their Vera Rubin NVL72 engineering rack. Then, the Vera CPU rack, 256 CPUs in a single liquid-cooled rack, orchestrating the models, shuffling memory, launching tools. At Foxconn and Quanta, Groq 3 LPX takes shape. 256 Groq 3 LPUs across 16 trays, 40 petabytes per second of SRAM bandwidth for ultra-low latency. While NVL72 generates tokens at the highest throughput, Groq LPX generates them at the lowest latency. Vera Bluefield 4 STX, where AI keeps its memory. Storage processing accelerated by Bluefield 4, connecting memory, storage, and in-silicon security. And NVIDIA Spectrum X Ethernet Photonics, the world's first Ethernet switch with 200 gigabit co-packaged optics, TSMC's COUPE process, chip-scale packaging, and ultra-high-powered laser dyes on indium phosphide. Vera Rubin, 5 connected rack-scale systems, a supercomputer for AI agents, 150 supply chain partners across Taiwan, millions of square feet of factory floor, hundreds of sites, chips, packages, systems, and data centers pushed to the limits of size, power, and scale. This is what we call extreme co-design. 但係你頭先睇到呢套咁複雜嘅系統，其實都只係 NVIDIA 所講嗰個 AI 蛋糕裡面嘅其中一層。佢哋形容 AI 係一個5層蛋糕，最底層係電力，第2層係晶片，負責將電變成運算，第3層係基建，即係呢啲 AI 工廠本身，第4層係模型，而最頂層就係應用程式。喺晶片之上就係基建。呢度包括咗土地、供電、冷卻、建造工程、網絡，同埋將幾萬個處理器協調成一部機嘅系統。呢個亦都係點解黃仁勳會話 NVIDIA 其實係一間 infrastructure company。頭先講嘅都係喺數據中心入面，離我哋好遠嘅巨型工廠。咁 AI 幾時先至會行入你屋企？咁就帶到今次發佈入面。另一個好值得講嘅消息 ，NVIDIA 同 Microsoft 決定一齊 reinventing 我哋部電腦。NVIDIA 公布全新嘅產品線 ，NVIDIA RTX Spark， 佢配備 Blackwell RTX GPU， 最多可以去到128 GB Unified Memory。對比翻而家一般嘅家用機，個顯示卡記憶體通常只係得6到32 GB， 差距相當大，即係話將來就可以喺自己屋企部機度跑到比而家大好多嘅 AI 模型。至於 RTX Spark 嘅效能對應而家現有嘅電腦，希望我會揾另一集詳細再講。有興趣嘅朋友記得 like 同 subscribe， 仲有撳埋個鐘仔，有新片嘅時候就唔會錯過啦。黃仁勳提翻，當年 Windows 95將電腦個人化，電腦於是乎由公司走入每一個屋企，變成人人都有一部嘅電子產品。呢個係電腦呢個概念第一次被改寫。我覺得當時 Windows 將電腦由打指令變成圖像界面，令到電腦變得簡單易用，呢一點好重要。而家就到第2次，黃仁勳講咗一句好關鍵嘅説話，佢話將來應用程式本身會俾一個 agent runtime 取代我哋而家用緊嘅程式，其實係一啲死板被動嘅界面。我哋要對住個界面一步步咁輸入指令，但係將來就唔同啦。我哋淨係需要講出自己想要乜，個 AI agent 就會自己靈活咁調用唔同嘅工具幫我哋完成成件事。於是乎，一個應用程式就會由俾人開嚟用變成俾 agent 攞嚟用嘅一件工具，連帶啲接口都會同而家好唔同。一句講晒，由你用軟件變成 agent 幫你用。黃仁勳話 NVIDIA 同 Microsoft 為咗呢個轉變，足足努力咗3年。發佈會仲有一個好實在嘅示範，
一個喺 RTX Spark 本地行嘅 agent 自己設計咗一間屋，由間屋嘅外形去到室內間隔，再 render 到好似一張真實相片咁逼真。中途佢仲識得自己揾到錯誤，自己改翻。當中我哋會見到，我哋唔再需要識得點樣去操作個應用程式，而係等個 agent 去完成我哋嘅要求。黃仁勳仲打咗一個比喻，佢話15-20年前我哋有個概念叫做電話，但係今時今日你部電話咩都做到，唯一你唔會攞嚟做嘅就係打電話。電話兩個字嘅意思已經完全唔同咗。佢相信10年之後部電腦都會經歷同一種轉變，而佢收結嗰句就係咁講：一條新嘅產品線，一個新嘅開始。最後當然唔少得 Physical AI。黃仁勳話其實一個 agent 本身就係一個數碼機械人，而家同一套模式可以裝落一架車、一個機械人身上。不過呢度有一個最大嘅難題就係數據。一個機械人要學嘢，佢需要嘅係第一身視覺嘅影片，但係世界上大部分嘅影片都係第三身視覺影出嚟嘅。黃仁勳就講咗一句：對實體 AI 嚟講，運算就係數據。意思係真實世界嘅數據好難又好貴去收集，所以唯有用運算同模擬去自己生成數據，再餵俾個機械人，等佢學識成個物理世界。講到呢度就有一個重磅嘅公佈 ，Cosmos 3。NVIDIA 形容佢係一個開源、專為實體 AI 而設嘅全能模型，將理解世界、物理推理同埋生成動作3樣嘢集合喺同一個模型裡面。佢係 GTC 當日先正式發布，而最實際嘅一點係佢係開源，可以免費下載。Cosmos 3有一系列模型，當中嘅 Cosmos 3 Nano 同埋 Cosmos 3 Nano Reasoner 仲可以俾你免費試玩。Cosmos 3 Nano Reasoner 可以睇得明一段片裏面發生緊咩事，邊樣嘢喺度喐。呢樣對實體 AI 嚟講係極之重要㗎，因為一部機要做嘢，首先要睇得明佢眼前嘅世界。另外仲有2樣嘢，第一樣叫做 Alpamayo 2，係一個開源嘅自動駕駛模型。發佈會現場示範咗一架識諗嘢嘅車，佢會一路自己解釋點解佢而家要讓、要慢落嚟、要停。黃仁勳話呢架車唔係淨係死跟規則，而係真係識推理。第二樣叫做 Isaac GR00T， 係一個俾人形機械人用嘅參考平台。佢哋公佈咗一部參考用嘅機械人，身高大約6尺，體重大約150磅，淨係一隻手就有25個關節活動自由度。佢特別為大學同研究人員而設，等更加多人可以落手落腳咁玩機械人。好啦，4個重點都講晒，成段片當中我最中意都係以下幾句。So we can reach Star Cloud 1, separation confirmed. to infinity and beyond. Together, we take the next great leap into a bright new future, built for all mankind.